Yawng ngwi pyaw nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Chyum College kut hkai kaw na shakram dat ai law. Dai ni gaw Jinghpaw Wunpawng Chyum College kut hkai nhtoi masat laban rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng Chyum College kut hkai hpe dai ni du hkra, pawn ba karum madi nga ai KBC shingwang ting na, nu wa hpung masha ni yawng hpe, Chyum jawng kaw na chyeju dum nga ga ai law. Dai ni na mungga ga baw gaw Karai jaw htang lu atsam hte amyu mungdan gaw gap ga, ngu ai re ai. 2025-26 jawng lung shaning, kut hkai Chyum jawng a jawng ga baw mung rai nga ai. Mahta da ai Chyum daw ni gaw, Nehemia laika daw kaba 2 daw kaji 17, 18, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14, kaji 12, Yaku a shagun laika daw kaba 3 daw kaji 17, 18 ni rai nga ai. Htang lu atsam ngu ai gaw, tinang hta manghkang, mabyin lama ma, mayak mahkak lama ma, hkrum hkra wa ai shaloi masha hta htang wa ai, htang galaw wa ai atsam hpe tsun ai re. Htang lu ai atsam lam lahkawng nga ai. Kaja ai htang lu atsam hte n kaja ai htang lu atsam re. N kaja ai htang lu atsam gaw, matai htang ai zawn re, pawt ai, sindawng ai, mara shagun ai, manang wa hte hpe mara shagun ai hte tinang nan mung myit daw myit hten mat ai lam rai nga ai. Ndai gaw masha hpe myit shamak kau ai hte, masha hpe hpya ayai kau ai de, jahten kau ai de shadu ai lam rai nga ai. Kaja ai htang lu atsam chyawm gaw, tsawra myit rawng ai madu myit hte lit la gun hpai lam lawm ai rai nna, mai kaja ai gaw gap atsam rawng ai lam rai nga ai. Dai gaw Karai jaw htang lu atsam lam rai nga ai law. Dai ni, Karai jaw htang lu atsam hte amyu mungdan gaw gap ga ngu ai mungga hpe Nehemia laika hta madun ai Yuda masha ni, Karai Kasang hpe tsawra ai hte mungdan gaw gap ai htang lu atsam madun ai lam hte munggyi Nehemia madun ai Karai jaw htang lu atsam ni hpe madung dat nna, ga baw kaji mali hte garan nna n-gun jaw mat wa na re. Langai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ningbaw ningla lam gaw, Nehemia madun ai htang lu atsam rai nga ai. Nehemia laika hte Nehemia asak hkrung ai aten ni gaw, BC 440 grup yin Babilon bawng lawt ten, Yuda masha ni hpe Parsi ni up ai aten na, aten rai nga ai. Yuda masha law malawng gaw dai aten hta shoi hpa shoi rang hkrum taw ai aten re. Yerusalem mare bunghku hten taw ai, mare chyinghka ni hku malawng mat ai aten re. Dai lam ni hpe na jang, Nehemia gaw hkrap ai, aja awa akyu hpyi ai, lusha gam ai ngu hpe mu lu ai, ngut jang, bai gaw gap na matu shi dawdan sai re. Ndai dawdan ai lam gaw, myu tsaw mung tsaw myit kaw na pru wa ai Nehemia a htang lu atsam rai nga ai. Nehemia gaw shi dawdan ngut ai hpang, hkawhkam kaw na ahkang laika ni hpe shi hpyi la ai. Mungdan shang na ahkang laika shi hpyi la ai. Ndai hpun pyen shaw lang na ahkang, hpun ni shaw lang na ahkang hpyi la nga ai. Ndai hpyi la ngut jang, mare bunghku hpe bai wa jep ai. Dai ngut ai shaloi she shi Yuda masha ni hpe hkawhkam wa karum ningtum lam hte Karai Kasang a mungga ni hpe tsun dan ai shaloi, Yuda masha ni grai myit rawt ai nga hpe mu lu ai re. Nehemia gaw ndai lam ni hpe yu ai shaloi, masing masa gran ai lam kaja ai ningbaw ningla langai mi re ai hpe mu lu ai. Tinang akyu n tam ai ningbaw ningla re, 12 ning tu munggyi shabrai n sha ai, lamu ga n mari ai ningbaw ningla re ai, tatut kasi madun nna woi awn ai ningbaw ningla re, shi Yuda masha ni hpe grai matsan dum ai, ahkun kaba rai na, Yuda masha ni shoi hpa shoi rang hkrum, mayak mahkak hkrum rai na, yak hkak ai shaloi, hpunau shada da amyat n la n sha hkat na matu sharin ai hte maren shi nan mung kasi madun sai re. Akyu hpyi n-gun grai ja ai, n-gun grai dat nna akyu hpyi ai ningbaw ningla langai mi re ai hpe mu lu ai. Ndai Nehemia laika tup hta gaw, Nehemia a akyu hpyi ai lam, kyu ja ja hpyi ai nga ai lam hpe kahtap kahtap nna mu lu nga ai. Mayak manghkang lama ma hkrum shagu hta Nehemia gaw akyu hpyi ai ngu hpe mu lu ai, lusha gam ai. Nehemia gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ningbaw re, shi a amyu mungdan hpe tsawra ai ningbaw re, mayak mahkak hkrum ai ni hpe matsan dum ai ningbaw re, ndai ningbaw ningla lam gaw dai aten hta manu mana ra taw ai, ra ahkyak taw ai ningbaw ningla lam rai nna, dai gaw Karai jaw htang lu atsam hpe madun ai lam mung rai nga ai. Lahkawng hku nna, Karai jaw htang lu atsam gaw mare bunghku shachyip ai lam re, ndai lam hpe Nehemia daw kaba 2 hte 2 kaw nna daw kaba 6 du hkra hta mu lu ai re. Nehemia gaw Yuda mung de bai du wa ai, Persi hkawhkam a karum ningtum ai ni hpe tsun dan rai nna, Yuda masha ni hpe myit sharawt ya shaloi, Yuda masha ni rawt ga, mare hpe bai de da gaw nga nna tsun shajang ma ai, nga nna Nehemia daw kaba 2 kaji 18 hta tsun da ai re. Myihtoi Eliashib a, hkinjawng Eliashib a dum nta masha ni shawng hpang nna, ndai mare bunghku hpe shachyaw hpang masai. Dai hte maren, Yuda masha, Yerusalem masha ni tinang tinang ang ai hte hpe shachyaw hpang ma ai. Dai zawn rai nna, shachyaw ai shaloi mayak mahkak law law hpe shanhte hkrum hkra ai re. Horeni masha ni, Amon masha ni, Aramik masha ni gaw shawng daw hta shanhte hpe jahpoi asawng ai, rai tim, kaja wa nan shachyaw ngut la lu wa ai shaloi gaw, mare bunghku kum shachying la lu wa ai shaloi gaw, shanhte ja ja pawt ai, kashuk kashak shabyin na matu shanhte maw ai, Yuda masha ni hpe jawm gasat ga nga nna bawng hkrum ma ai, Yuda masha ni grai myit daw myit hten ai lam hpe hkrum hkra ma ai. Shaloi gaw, Nehemia hte shi a nta masha ni hta na, shi a ali ama ni hta na, chyen mi hta na chyen mi gaw mare bunghku shachyaw ma ai, chyen mi gaw ri nhtu lang nna sin langa bungli hpe galaw ma ai ngu hpe mu lu ai re. Ndai bunghku shachyaw ai a majaw shanhte hta yak hkak ai lam law law, pu ba ai lam law law shanhte hkrum hkra ma ai, ja gumhpraw yak hkak ai, malu masha grai taw nga i, jan gri ai aten ma ang ai nga hpe mu lu ai re. Yi sun hkauna na ni hpe shanhte sum mat ai, tinang hkum tinang mayam dut ai kaw du hkra du mat ai nga hpe mu ai. Dai shaloi Nehemia gaw du gyi salang ni hpe shaga la ai, tinang zing da ai yi sun hkauna ni hpe bai nhtang ya shangun ai i, majai shangun ai, Karai Kasang hte mung majai shangun ai lam ni shi galaw ai. Shanhte la da ai ja gumhpraw, manai mam, tsabyi ntsin, sau ni hta na, htam mi, htam latsa hta na htam mi hpe, dai shani jang jang bai jaw u nga na, tara jahkrat sai re. Dai zawn rai na, matsan mayan ni hpe yu lakawn let e, ndai mare bunghku hpe 52 ya hta ngut gre hkra shakaw shachyaw shangut la lu masai. Mayak manghkang law ai, hpyen law ai rai tim, Yuda masha ni mungdan a bunghku shachying ai lam, shachyip ai lam hpe shakut shaja galaw let htang lu atsam madun lai wa masai re. Masum ngu na htang lu atsam, Karai jaw htang lu atsam gaw makam masham a myit hkrum lam re. Mayam tai mat ai, bawng rim hkrum ai a majaw e, shanhte ndai Yuda masha ni gaw, poi makam masham hte seng ai poi lamang ni hpe n galaw lu mat ai, hkungga ni hpe htep lahti shanhte n nawng lu mat ai. Shaloi gaw, mare bunghku kum ngut ai shata sanit re shaloi, Yuda masha ni yawng myit hkrum myit ra hte zuphpawng ma ai. Dai zuphpawng hta Ezra gaw Mawshe a tara laika ni hpe hti dan sai re. Dai na jang, Yuda masha ni gaw hkrap ma ai, grai yawn ma ai, lusha gam na akyu hpyi ai, lachyit nba hpun ai, ga nhpu ni hpe bun la ai, ngu hpe Chyum laika hta ka da nga ai. Tinang a mara hpe hpyi nem ma ai, tinang a kaji kawoi ni shut shai yubak mara ni hpe hpyi nem ma ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ngut ai hpang, laban nhtoi hte hpawn rai na chyoi pra ai poi nhtoi ni hpe bai masat ma ai, hkungga hpan amyu myu hpe mung bai masat nna, ga ndat tawn da ai, nga na ka da nga ai. Ndai gaw, Yuda masha ni makam masham a myit hkrum myit ra lam kalang mi bai lu gaw gap la ai lam rai nga ai. Lahkawng Hkawhkam Labau daw kaba 20 gaw, Yehoshafat a ten hta Moba, Amon, Midian masha ni gumhpawn la nna, Yehoshafat hpe gasat na matu hkyen ma ai. Yehoshaphat hkrit ai, dai majaw Karai Kasang hpe hkan tam ai, lusha gam kyu hpyi ai nga mu lu ai re. Daw kaji 4 hta shanhte gaw Yehowa hpe hkan tam na matu Yuda mare shagu hta na pru sa wa ma ai nga ga da ai. Daw kaji 13 du wa shaloi gaw, Yuda masha ni madu jan, kashu kasha, kaji kaba yawng Yehowa a man e tsap nga ma ai nga ga da ai. Kaji 22 de du wa shaloi, Karai Kasang gaw hpyen ni a ntsa gumle gumlau shangun dat ai rai nna, shanhte shada gasat shamyit hkat ai hte si htum mat ma ai, nga nna ga da nga ai. Ndai gaw Yehoshaphat a ahkying aten hta Yuda masha ni makam masham hta myit hkrum myit ra rai nna, hpyen ni hpe awng dang la ai lam hpe ga da ai lam rai nga ai. Nehemia a aten hta mung, Yuda masha ni yawng Karai Kasang kaw hpyi nem ai, tawngban ai, sit shang ai, galaw ra ai poi lamang ni hpe bai matut galaw na matu, ga ndat tawn da ai, jaw ra ai, hkungga ni hpe bai jaw na matu, ga ndat ni tawn da rai ma ai. Dai gaw, mungdan yak hkak ai ten hta, makam masham a myit hkrum myit ra lam, dumbru dumbra byin ayai taw ai aten hta, Yuda masha ni galaw ai, Yuda masha ni htang shapraw dat ai, htang galaw dat ai, makam masham a myit hkrum myit ra lam rai nna, garai jaw htang lu atsam rai nga ai law. Mali hku nna, amyu jet hkringhtawng shachyaw ai lam re, ndai hpe gaw Nehemia laika daw kaba 10 hte 10 kaw na 13, ndai hta mu lu ai. Ndai amyu jet ai, hkringhtawng shachyaw ai ngu ai ndai lam gaw, Nehemia laika a grai dan dawng ai hku mu lu ai lam langai mi mung re ai. Nehemia gaw Yuda ni tinang hkum tinang maigan amyu ni kaw na jahka na matu aja awa sharin tsun shadut ai re. Tinang a shayi sha ni hpe maigan shadang sha ni hpe n ya sha na matu, tinang a shadang sha ni a matu maigan num shayi n hpyi ya na matu nga na, laja lana nga na shi shadum sharin nga lu ai. Ashdod, Ammon, Moba ni hte hkungran hkungra galaw nna, amyu ga kayau kaya nga shaga mat ai ni hpe daru sharin ai, dagam dala galaw ai nga ni hpe mu lu ai. Nkau mi hpe gaw anu kayat na baw krin ya nga ni hpe mu lu ai. Ndai gaw baw krin ai ngu ai Yuda ni a htung tara ni hta gaw, baw krin kau ya ai, nbap sharun kau ya ai ngu ai, ndai ni gaw sari jahpoi ai, sari jahpoi ai lam rai nga ai. Shawlumon hkawhkam gaw hpaji grai rawng ai wa rai timung, maigan num hte hkungran hkungra galaw, maigan num law law hpe shi hkawhkam jan shatai ai lam hte shut shai lai wa sai, nga nna shadum sharin ai re. Nehemia gaw Yuda masha ni tinang nang maigan masha ni hte kayau kaya n rai nna, amyu jet hpe hkringhtawng matut na matu laja lana rai nna tsun ai wa re. Ndai shi tsun ai lam mung, shanhte a matu sharin la ngut sai lam ni nga nga ai re. BC 722 hta, dingda Israela a mungdan ndai kaw amyu lakung 10, Asuri ni a gasat zing ai a majaw e hten za mat sai re. Asuri ni gaw ndai Israela amyu lakung 10 hpe bu htawt ayai kau dat ai, bu htawt kau ai, wora lera shara de htawt ayai kau dat ai shaloi, ndai Israela masha ni tinang nga ai, tinang manu kaw nga n dum shami, hkungran hkungra lam n sadi n sahka re shaloi gaw, amyu mat mat nsai re. Ndai gaw Nehemia hte Nehemia ten na Yuda ni a matu sharin la hpa rai taw sai. Nehemia prat hta mung ndai amyu mat na lam hpe tsang ra ai madang de du taw ai ten re. Babilon Pasi ni hkan e tinang a sutgan jahting da ai kaw nga nan mat ai, tinang a buga ginra Yuda mung de n wa mat ai, Yuda masha law law rai nga ai. Ga shadawn, Esta hkawhkam gaw hkawhkam jan tai ai. Shi gaw Ju masha law law hpe hkye la ai, Yuda masha law law hpe shi hkye la lai wa sai ngu hpe mu lu ai. Shi hkye la ai Yuda masha ngu ai ni gaw, ndai Pasi mung maden kaw nga nan mat sai, tinang nga pyaw nga manu ai ni hte nga taw mat sai Yuda masha ni re ai ngu hpe mu lu ai. Ning rai nna, tinang manu ai kaw nga mat ai masha, tinang manu ai ni hte hkungran hkungra, maigan numla, hkungran hkungra, chyasam ni hte hkungran hkungra re ai lam law wa shaloi gaw, Yuda masha ni mat wa ai, mat na tsang ra ai de du wa re. Dai majaw, Nehemia gaw grai di na shadum sharin ai lam re, amyu n nga jang mungdan n nga na re, amyu mat jang mungdan mat wa na re, tinang pyaw ai kaw nga, tinang manu ai ni hte hkungran hkungra ai lam ni gaw, amyu jet hkringhtawng shachyaw ai lam hpe dingbai dingna jaw ai lam rai nga ai. Tinang a amyu mungdan Karai jaw htang lu atsam hte gawgap ai lam hta, amyu jet hkringhtawng shachyaw ai lam mung, mai kaja ai htang lu atsam rai nga ai. Tsawra ai mi Wunpawng sha ni, anhte ni tinang a mungdan bunghku shachyip nga ai ahkying aten re, shoi hpa shoi rang anhte hkrum ai. Mungdan a matu anhte du baw law law, asak law law asum hkam nna, mungdan bunghku shachyip nga ai aten re, hpyen yen tsin-yam anhte hkrum ga ai sat nat zingri, rim jep, aten hpring maja ra aten re, anhte sut masa ni hten mat sai. Rai tim, myit daw myit hten, shada da mara shagun hkat rai nna, tinang a htang lu atsam hpe shayawm kau ai n re sha, anhte a lapran kaw masing gran ladat shaw hkam sharang tawt lai rai nna, madu myit hte tsawra ai myit hte mungdan kum shachyip na ahkying aten rai nga ai. Ndai gaw Karai jaw htang lu atsam rai nga law. Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai, madu jan madu wa, kashu kasha kaji kaba yawng Karai Kasang a man e tsap nna, makam masham a myit hkrum lam madun lu ai lam mung, Karai jaw htang lu atsam rai nga law. Mung masa makam masham uhpung uhpawng kaji kaba hpe woi awn nga ai ningbaw ningla kaji kaba ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, tinggyeng akyu dinglai n tam ai sha, tinang a masha ni hpe Karai Kasang hpang de woi kayin ai lam, tinang a madu jan kashu kasha kaji kaba yawng hpe Karai Kasang a man e woi tsap na lam mung, Karai jaw htang lu atsam rai nga ai. Karai jaw htang lu atsam hte amyu mungdan gawgap ga, tinang a amyu mungdan hpe Karai Kasang hpe hkrit hkungga let mai kaja ai, Karai Kasang jaw ai hpaji byeng ya lawm ai, madu myit tsawra myit lawm ai, htang lu atsam kaja hte gawgap sa wa ga law, ngu nna n-gun jaw dat sai law. Chyeju kaba sai. Yesu shaga ni sen na lu.